Bonjour et bonsoir et bienvenue dans une autre séance avec notre livre édito اد. سلام، خیلی خوش اومدید به یک ویدئوی دیگه از سری ویدئوهای آموزش رایگان کتاب اد. امیدوارم که همراه باشید، دنبال کنید. رسیدیم به یونیته 9. ممنون که مثل همیشه ویدیو رو آنلاین نگاه میکنید. اگه تازه با این کانال آشنا شدید، سابسکرایب نفرمودید، اگه سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو بزنید، هیچ کدوم از ویدیوها رو از دست نخواهید داد، به خاطر اینکه یه نوتیفیکیشن روی گوشیتون ظاهر میشه که الان یک ویدیوی جدید منتشر شده و میتونید بیاین تشریف بیارید و ببینین و امیدوارم که براتون مفید باشه. خب رسیدیم به دکومان ویدیو جلسه 40. دکومان د، اونیته 9 بودیم. اونیته 9 کنسومه اتروما، به گونه دیگر مصرف کنیم. دکومان د یه دکومان هست راجبه درک مطلب، compréhension écrite. Comme vous voyez, c'est quoi le titre? Une rue, une boîte des échanges. Une rue, une boîte, box, des échanges. Vous voyez ici, il y a une boîte d'échange entre بین کی؟ یک boîte échange بین کی؟ خب alors, il y a une femme qui est en train de lire un journal, peut-être un bouquin, je sais plus. Bon, alors, quelles sont les questions? Quel est le sujet de cet article? 3. Que peut-on déposer dans les boîtes? چی میتونیم déposer کنیم، بذاریم توی boîte؟ Quels sont les côtés positifs du projet pour la vie du quartier? Quels sont les côtés positifs du projet pour la vie du quartier? Vocabulaire. Relier chaque mot à son synonyme. Créer un lien. Déposer un monnaie. Mettre, apporter et relier. Bon, le projet boîte d'échange entre voisins, بین همسایه‌ها, est une initiative suisse du Génois Dan Haché, engagé pour la création de villes heureuses. Il dépose dans les grandes villes des boîtes d'échange décorées par des artistes locaux. این پروژه boîte d'échange، یعنی جعبه تعویض، اکسچنج، معاوضه کردن بین همسایه ها، یک اینیشیتیو فکر بکر سوئیسی بوده توسط ژنوی، یک شخص ژنوا کی s'appelle دن اشر، که این انگاژه بوده، متعهد بوده، میلیتر بوده، انگاژه pour la création des villes، خلق شهرهای شاد. il dépose، میذاره توی شهرهای بزرگ، boîte d'échange décoré، که دکوره شده چون به boîte برمیگرده، avec ES، توسط ارتیست های محلی. Bon. Comment faire vivre nos rues? Créer des rencontres et des échanges entre parfaits inconnus. Comment faire vivre؟ چجوری زنده کنیم رویها، کوچه ها، خیابون ها، و چجوری créer کنیم rencontre، ملاقات ها، و des échanges، تعویض، معاوضه، entre de parfaits inconnus. این rencontre ها، این میت ها، این ملاقات ها رو بین انکونو، یعنی کسایی که همدیگر رو کاملا نمیشناسن. مثلا میگیم il est inconnu، elle est inconnue. alors c'est un adjectif ici. parfait inconnu. البته اینجا شخص inconnu مد نظر، شخص بیگانه و ناشناس. خب les boîtes d'échange entre voisins créent un lien social et culturel entre habitants d'un quartier en créant des opportunités d'échange, de rencontres, en permettant aux habitants de donner des objets qu'ils n'utilisent plus. Le principe est tout simple: prendre quelque chose et déposer quelque chose. Des livres, CD, DVD, jouets ou tout autre objet.
C'est un projet qui explore les échanges entre voisins. Il amène de la vie, de la solidarité dans le quartier, un sentiment d'appartenance et d'implication dans la vie locale. Art urbain et création de situations, les boîtes sont simplement posées là à la disposition des habitants. Que va-t-on y trouver? L'objet déposé est-il encore là? Entre quelles mains? Où se trouve-t-il? Quelle est sa nouvelle vie? Qui sera la prochaine personne à s'arrêter? Les boîtes d'échange entre voisins créent un lien social. Un lien social et culturel entre les habitants d'un quartier بین habitants بین ساکنین یک quartier یک محله در حالی که خلق میکنه opportunité d'échange. این فرصت تعویض کردن رو در اختیار قرار میده. فرصت en créant des opportunités de rencontre en permettant aux habitants در حالی که اجازه میده به ساکنین de donner des objets qu'ils n'utilisent plus که بدن اشیایی که دیگه استفاده نمیکنن. اصل مطلب خیلی آسونه. prendre quelque chose بذاریم یه چیزی برداریم prendre quelque chose et déposer بذاریم یه چیز دیگه یه چیزی. حالا des livres, des jeux et tout autre chose هر objet دیگه هر چیز دیگه. C'est un projet qui explore les échanges. یک پروژه‌ایه که کشف میکنه اکسپلوره میکنه اشانج تعویض و بین همسایه ها. چی میاره به زندگی آدم ها؟ یعنی این پروژه il amène de la vie article partitif de la solidarité همبستگی dans le quartier un sentiment d'appartenance یک احساس وابستگی و تعلق داشتن et un sentiment d'implication یعنی در یه جایی امپلیکه شدن جا افتادن dans la vie locale توی چی زندگی محلی. art urbain هنر شهری و création de situation les boîtes sont simplement posées là جعبه ها کاملا اونجا قرار داده شدن à la disposition des habitants در اختیار ساکنین. que va-t-on y trouver چی قرار اونجا پیدا کنیم؟ l'objet déposé est-il encore là آیا اشیایی که گذاشتشون هنوز هستن؟ entre quelles mains الان اگه رفتن تو دست چه کسایی هستن؟ où se trouve-t-il این objet ها کجا هستن الان؟ quelle est sa nouvelle vie الان زندگی جدیدشون چی هست؟ qui sera la prochaine personne à s'arrêter شخص بعدی prochaine personne که قرار اینجا متوقف بشه و یه چیزی بذاره و یه چیزی برداره چه کسی هست؟ qui sera futur simple la prochaine personne à s'arrêter. S'arrêter, se reposer, non, vraiment ça veut dire ایستادن. Opportunité, ça veut dire chance, occasion. Les réponses. L'article traite quoi? L'article traite des boîtes d'échange entre voisins. بررسی میکنه. traiter میکنه des boîtes d'échange entre voisins. Dans les boîtes, on peut déposer des livres, des jeux, des jouets ou tout autre objet. Le dispositif créé. Le dispositif, c'est quoi? Numéro 4. جواب بچه‌ها میدونیم که اینجاست دیگه. côté positif این قضیه چیه؟ Le dispositif crée des rencontres et des échanges. باعث ایجاد rencontre meet کردن ملاقات کردن و échange entre deux parfaits inconnus. Les boîtes créent un lien local, social et culturel entre habitants d'un quartier.
c'est un projet qui explore میکنه، کشف میکنه، زیر و رو میکنه les échanges بین کی؟ entre voisins. Il amène un nouvel élan de vie. nouvel élan یعنی یک جهش، یک پیشرفت جدید زندگی et de solidarité. Un nouvel élan de vie, un nouvel élan de solidarité, un nouvel élan de vie, un nouvel élan de solidarité dans le quartier. Un sentiment d'appartenance et un sentiment d'implication dans la vie locale. جملات فوق‌العاده زیبا و عالی برای اینکه سطحتون بالا بره. Alors, créer un lien, ça veut dire relier. Créer un lien, relier. Match کردن، relier کردن. Déposer, mettre et amener, آوردن, apporter. Apporter comme synonyme. Et ça, c'est exercice 7. Exercice 7. Une boîte est installée dans votre quartier avec votre colocataire. Vous décidez d'y déposer quelque chose. شما تصمیم میگیرید déposer کنی اونجا، یعنی تو اون boîte یه چیزی. Vous devez vous mettre d'accord. Vous devez vous mettre. یعنی با هم دیگه باید توافق برسید. Vous devez vous mettre d'accord. Vous devez vous mettre d'accord. Vous devez vous mettre d'accord. Alors, un exemple de ce dialogue. D'accord? Ça, c'est un exemple de ce dialogue entre vous et votre colocataire. Document E, micro-trottoir. Mais qu'est-ce que ça veut dire un micro-trottoir? Un micro-trottoir, c'est c'est une enquête dans la rue qui n'est pas vraiment sérieux et officiel. نظرسنجی تو خیابونه که خیلی هم نمیشه، خیلی هم جنبه فرمال و اداری و جدی نداره. Bon, première écoute. Combien de personnes parlent? Qui sont-elles? Où vivent-elles? Ok. بریم میکرو-تروتوار رو گوش کنیم. بریم به سوال 1 و 2 جواب بدیم. Page 130, document E. Micro-trottoir. Bonjour madame, vous êtes du quartier? Oui, je vis dans ce quartier de Lausanne depuis 10 ans. Que pensez-vous de ces boîtes d'échange? C'est vraiment super. Quelle bonne initiative. J'espère qu'ils vont en mettre plus dans le quartier. En prenant un livre dans la boîte hier, j'ai rencontré Sophie, une petite fille qui habite dans mon immeuble. Nous avons regardé les objets qu'il y avait, puis nous sommes rentrés ensemble en discutant. Elle a pris un DVD et elle voudrait bien déposer un jouet en plastique demain. Oh oui, c'est extra. Quelle belle façon d'être solidaire. Je viens juste de prendre une belle tasse. Vous voyez comme c'est pratique. Et vous, monsieur? Ça ne va pas du tout. Moi, je n'aime pas. C'est trop anonyme et quel horrible design, ces boîtes. J'ai envie d'écrire au maire pour me plaindre. Je ne suis pas du tout d'accord avec ce monsieur. Je souhaite qu'on mette des boîtes partout. Dans les cafés, les bibliothèques, les écoles, dans tous les lieux publics. Page 100. Ok. Combien de personnes parlent? Qui sont-elles? Où vivent-elles? Pardon. On entend 4 personnes parler. On entend میشنویم un journaliste, 2 femmes et un homme interviewés شدن که مورد مصاحبه قرار گرفتن. Ce sont des habitants ساکنین d'un quartier de Lausanne. ساکنین هستن. بریم deuxième écoute. Toutes les personnes sont-elles satisfaites du projet? Qui ne l'est pas? Qui satisfait نیست? Quel est le souhait de la dernière personne interviewée? Bon, et production écrite. On a installé une boîte dans votre quartier. Écrivez sur la page Facebook de projet quelle chose on peut y trouver, quel objet vous souhaitez déposer
et dites si vous êtes satisfait ou satisfaite de cette initiative. انستله کردن اون کسایی یک بوت یه جعبه توی کختیتون روی پیج فیسبوک اون پروژه بنویسید چه چیزهایی اونجا پیدا میشه، چه ابژه هایی شما دوست دارید بذارید اونجا دپوزه کنید و بگید آیا ستیسفه هستین از ست اینیسیاتیو این فکر یا نه. Ok, on y va à deuxième écoute. Document E. Micro-trottoir. Bonjour madame, vous êtes du quartier? Oui, je vis dans ce quartier de Lausanne depuis 10 ans. Que pensez-vous de ces boîtes d'échange? C'est vraiment super. Quelle bonne initiative. J'espère qu'ils vont en mettre plus dans le quartier. En prenant un livre dans la boîte hier, j'ai rencontré Sophie, une petite fille qui habite dans mon immeuble. Nous avons regardé les objets qu'il y avait, puis nous sommes rentrés ensemble en discutant. Elle a pris un DVD et elle voudrait bien déposer un jouet en plastique demain. Oh oui, c'est extra. Quelle belle façon d'être solidaire. Je viens juste de prendre une belle tasse. Vous voyez comme c'est pratique? Et vous, monsieur? Ça ne va pas du tout. Moi, je n'aime pas. C'est trop anonyme et quel horrible design ces boîtes. J'ai envie d'écrire au maire pour me plaindre. Je ne suis pas du tout d'accord avec ce monsieur. Je souhaite qu'on mette des boîtes partout. Dans les cafés, les bibliothèques, les écoles, dans tous les lieux publics. Bon. Deuxième partie. Toutes les personnes sont-elles satisfaites? Non. Il y a un homme qui n'est pas satisfait de ce projet. Pourquoi? Parce que, چرا? Et 4. Quel est le souhait de la dernière personne? Bon, souhait. آرزوی شخص آخر چیه؟ Dans les boîtes, non, c'est pas ça. Ok. Micro-trottoir, اینجا کجاست؟ Ok. ببخشید. Elle souhaite... Bon. Les deux femmes interviewées sont satisfaites. Elles trouvent que c'est vraiment super et que c'est une bonne initiative. Une des femmes a fait une belle rencontre et ملاقات خیلی خوب و جذاب داشته et l'autre اون یکی دیگه pense que c'est une belle façon d'être solidaire. یه روش خیلی باحالیه برای اینکه اتحاد داشته باشیم با هم دیگه. L'homme n'est pas satisfait. Il n'aime pas le côté anonyme. اون جنبه کته ناشناس ماجرا رو دوست نداره. Et il trouve que le design des boîtes ها جعبه ها واقعا وحشتناک. La dernière personne, elle souhaite qu'on mette subjonctif. Elle souhaite qu'on mette des boîtes partout, همه جا, dans les cafés, dans les bibliothèques, les écoles, dans tous les lieux publics, در تمام لیوهای عمومی، مکانهای عمومی. Bon. Ok. پرودکسیون اکریت که گفتیم قرار تو پیج فیسبوکشون بنویسید که چی پیدا میکنین و چی میشید که مثالش هم دیدید در انتها تحت عنوان شماره 5 نوشته شده. خب حالا برای اکسپریمه کردن سوئه ها و دزیر ها چه فرمول هایی میتونیم به کار ببریم؟ میتونیم بگیم j'espère qu'ils vont en mettre plus dans le quartier. J'espère qu'ils vont en mettre از اون بوات ها بیشتر بذارن dans le quartier. Elle voudrait bien déposer un jouet. آرزوشه میلشه. Elle voudrait conditionnel. J'ai envie de faire quelque chose. J'ai envie d'écrire au maire. به شهردار دوست دارم بنویسم نامه.
Je souhaite qu'on mette des boîtes partout. Je souhaite co-subjonctif. Je souhaite آرزو می‌کنم که بیشتر از این جعبه‌ها بذارن همه جا. Pas j'espère que conditionnel, je voudrais que, il voudrait que, j'ai envie de faire quelque chose. À moi, j'ai envie que plus un subjonctif. Et je souhaite que subjonctif. Bon. Excellente, excellente. On dit indien. Ok. Alors, on y va avec, lisez les phrases suivantes. Lisez les phrases suivantes. échauffement. بریم بچه ها ببینیم که گرامر ماجرا از چه قضیه هست. Il s'agit de quoi? گراندیف. گراندیف یک گرامر خیلی ساده است ولی خیلی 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 پرکاربرد. بریم جملات رو بخونیم. ABC. Les boîtes d'échange entre voisins créent un lien entre habitants en créant des opportunités d'échange, de rencontres, en permettant aux habitants de donner des objets qu'ils n'utilisent plus. Les boîtes d'échange entre voisins, boîte های تعویض کردن بین همسایه ها créer میکنه یه لیان، یک رابطه بین habitants در حالی که en créant en créant des opportunités d'échange, des rencontres, en permettant aux habitants de donner des objets qu'ils n'utilisent plus. En prenant un livre dans la boîte hier, در حالی که while doing something, en prenant un livre dans la boîte hier, j'ai rencontré Sophie. Nous sommes rentrés ensemble en discutant. Bon, در حالی که دیسکوت می‌کردیم retrouvez la réponse à ces questions dans les phrases précédentes. پیدا کنید جواب این سوالا رو توی جملات قبل. De quelle manière les boîtes d'échange entre voisins créent un lien social et culturel entre habitants? Les boîtes d'échange de quelle manière de quelle manière les boîtes d'échange entre voisins créent un lien social et culturel entre habitants? De quelle manière de quelle manière en créant des opportunités d'échange, en permettant aux habitants de donner des objets qu'ils n'utilisent plus. De quelle manière ai-je rencontré Sophie? به چه manière و روشی من صوفی رو ملاقات کردم en prenant un livre. Comment sommes-nous rentrés? چجوری برگشتیم؟ Comment؟ چجوری؟ En discutant. پس می‌بینید ژرونیف منیر رو نشون میده. چه منیری؟ دوکل منیر و comment. چگونه یک کاری انجام شده. یعنی همه اینها با ورب هستش. ساختش می‌بینین en discutant en plus verbe qui termine en ant. اسمش چیه؟ ژرونیف. Emploi. Le gérondif permet d'exprimer la manière de faire quelque chose. Le sujet du verbe au gérondif est le même que le sujet de la phrase principale. Les deux citons ont lieu en même temps. Les deux actions ont lieu en même temps. هر دو تا اکسیون این جمله و جمله پرنسیپال ما در یک زمانه. حال آینده گذشته en même temps و اون gérondif ما سوژه‌اش همونیه که le sujet du verbe au gérondif est le même que le sujet de la phrase principale. J'ai rencontré Sophie
En prenant. Qui rencontre moi? Qui prend moi? Le sujet, c'est le même. J'ai rencontré Sophie en prenant un livre dans la boîte. در حالی که داشتم یک کتاب برداشتم از اون boîte. Bon. چجوری ساخته میشه ژراندیف؟ ما باید بلد باشیم première personne du pluriel رو مال présent indicatif رو کنجوگه کنیم. nous prenons ONS رو enlever میکنیم ant اضافه میکنیم با on. En prenant, permettre, nous permettons, ONS est enlevé en permettant در حالی که اجازه میده. les verbes être میشه en étant اینا رو باید حفظ کنیم. En ayant, en sachant sont irréguliers. En étant, en ayant, en sachant. En étant, en ayant, en sachant. Les pronoms compléments se placent entre le en et le verbe. اگه قرار باشه پرونوم ضمیری بشینه میاد قبل فعل قرار میگیره و میاد بین آن که قسمتی از ژراندیف هست و فعل با انت فاصله میذاره. من میرفتم در حالی که باش صحبت میکردم راه میرفتم. Je marchais en lui parlant. Je marchais en lui parlant. Je marchais en lui téléphonant. قدم میزدم در حالی که بهش تلفن میزدم صحبت میکردم. اوکی. یه ویدیو دیگه هم راجع به ژراندیف داریم که حتما اون لینکش رو آخر میذارم برای اینکه کامل بشه اطلاعاتتون از ژراندیف که چقدر پرکاربرده و چقدر میتونه به نیروی زبان شما کمک کنه. اینجا هم بیان ببینیم. اینجا داریم سریع بگیم که ژراندیف منیر رو نشون میداد. مثلا il est tombé en jouant dans le jardin. il est tombé افتاد در حالی که داشت بازی میکرد توی ژاردن. سوژه یکیه در هر دو قسمت. il s'est coupé دستشو برید در حالی که épluchant در حالی که داشت سبزی‌ها رو تمیز میکرد. en épluchant un thé délicat. le sujet est toujours le même. en arrivant il a allumé la radio در حالی که رسید یعنی همون موقع که رسید en même temps زمانا با همه رادیو رو روشن کرد. c'est lui qui est arrivé et qui allume la radio. C'est lui qui arrive et qui allume la radio. La même personne. Simultané. همزمانی. Il parle en mangeant. حرف میزنه در حالی غذا میخوره. Il écoute de la musique en lisant. برای اینکه contradiction هم نشون بدیم قبلش میتونیم یه تو بذاریم. مثلا tout en faisant un régime در حالی که رژیم میگیره tout en faisant faire en faisant ژراندیف un régime elle ne maigrit pas اصلا هم لاغر نمیشه در حالی که داره رژیم میگیره میگه malgré le régime. پس میتونه کنترادیکسیون رو نشون بده. البته فرمش میشه tout plus ژراندیف. tout en faisant un régime در حالی که داره رژیم میگیره اونور باید یک ایده کنترادیکتوار رو نشون بده. elle ne maigrit pas. اینا برای یه مقدار دورتر رفتن از کتاب. این سه نکاتی هستش که تو کتاب نیست ولی اگه این فکر میکنی سخته اذیت نکنید. این فرای کتابه ولی خود این کتاب و سطح یک همینی که اول گفتیم. pour remplacer une phrase avec si میتونه میتونه جایگزین یک فراز با si بشه. si vous partez tôt اگه سری بری اگه زود بری سر موقع میرسی. si vous partez tôt vous arriverez à l'heure. en partant tôt پس شد جایگزین سی برداشته شد ژراندیف نشست. en partant tôt در حالی که این اگر زود حرکت کنی vous arriverez à l'heure سر موقع خواهی رسید. چنانچه این اتفاق اگر بلا بلا بشه این میشه en partant بعدش هم futur simple. Gérondif peut remplacer une phrase avec quand. Quand tu arriveras pense à allumer le four. هر موقع که رسیدی فراموش نکن که فر رو روشن کنی. en arrivant این هر موقع که رسیدی یعنی اگر رسیدی میتونه مثل اگر هم باشه
یا وقتی رسیدی en arrivant میتونه اینجا حالت زمانی داشته باشه. هر موقع رسیدی یادت نره که الومه کنی. اینجا پانس ا فکر کن بهش، یعنی فراموش نکن. پانس ا یکی از کاربردهای پانس ا اینه، به جای نوبلی پا پانس ا فکر کن. و حواستون باشه ژراندیف بیشتر در حالت افرماتیو و مثبت استفاده میشه. Transformer les phrases suivantes en utilisant le gérondif. Gérondif یعنی یکم آنترنه کنید، کمپلته اینا رو با ژراندیف کامل کنید که جوابو بچه‌ها اینجا براتون گذاشته شده. تنبلی نکنید، اول از همه خودتون جواب بدید و بعد بیاین چک کنید، شاید ایده جدید داشته باشه اینجا. این هم گرامر خیلی پرکاربرد و سطح عالی ادو. حتما لینک هم گذاشتم آخر ویدیو ببینید که مربوط به ژراندیفه با هم دیگه و کریش هم انجام بدید که قشنگ براتون جا بیفته. Si vous avez des questions, n'hésitez pas à me poser dans la partie de commentaires. Merci de m'avoir accompagné. مرسی که همراهم بودید. اگه تا حالا سابسکرایب نکردید و فکر میکنید این سبک آموزشی برای جالب و مفیده، سابسکرایب بکن. از هم مهمتر زنگوله کنارم بزن و ممنون که ویدیو رو آنلاین نگاه میکنید. ما دیگه قسمت پلیلیست میتونید پلیلیست ها و کاتگوری گروه های متفاوت آموزشی رو ببینید. شب و روزت خوش. À la prochaine.